Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar! Bugün bazar künü, saat beş, endi er daim kibi, adet üzre, diniy yayınımıznı seyir etesiñiz ana tilimizde. Sizinle beraberlikte beraberlikte Ayder İsa oğlu Rustemov, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi. Bugünki mevzumız, inşa Allahu Teala, Ramazannıñ aqqında olacaq. Bilemiz ki, epimiz Ramazannıñ başınıñ arefinde, arefesindemiz. Onıñ içün bugünki yayınımıznı öyle de adlandırdım men, Bismillah dep başlayıq. Bismillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Men bugünki yayınımıznı aynıñ tesbiti nasıl etile ya da Ramazanıñ ayın kelgeni nasıl tesbit etile, bundan başlamaq isterim, dinimizden. Bu mesele aslında aşkârdır ve evelde o vaqıtlarda iç bir ihtilâf musulmanlarnıñ arasında çıqmay edi. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözleri bu aqqında çoq aşkârdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Sumu li ruyatihi ve aftiru li ruyatihi. Siz oraza, orazanıñ Ramazan ayında yeni ayını körip başlanıñız ve orazanını ne zaman bitirmek kerek? İşte, yeni ayını körgen soñ orazanını, orazanı bitiriñiz. Yani, bu Ramazan ayınıñ başı ve soñu nasıl tesbit etile, bu hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge aşkâr bir şekilde açıqlay. Onıñ içün, yani bu hususta o zamanlarda iç bir ihtilâf olmadı ve bilemiz ki, o, o zamanlarda ilim meselesi, astronomika, işte, ilmi çoq inkişaf etmedi ve atta er bir ilimni, astronomiyanen bağlı bir ilmini astrologiya kibi saya ediler, yani hurafetke bağlay ediler. Ve men ne ister edim qayd etmege, bu hadiste de Resulullah sallam devam ete ve bizge añlata, Fe in hale beynekum ve beynehu sahab, eger de siz bu yeni aynı körip olamazsañız, yani bulutlu kök olsa, Av zulma, eger de zulmet olsa, yani qaranlıq olsa, fa akmilul iddete, iddete şaban. Demek ki, şaban ayı, şaban ayı bizim hicriy taqvimine köre, o Ramazan ayınıñ evelden kelgen bir ay. Onı 30 kün sayıñız. Demek ki, bu mesele atta Ramazanıñ ayınıñ tesbiti şaban ayına bağlı. Bu eki bir noqta. Şimdi bazı meraqlı malümatlardan siznen paylaşmaq isteyim. Eger de şaban ayına baqsaq, astronomik taraftan, esap taraftan şaban, şaban on altıncı nisanda, aprelde tesbit etildi. Po universalnomu vremeni saat bir 57 daqqada, saat bir 57 daqqada tesbit etildi. Ve bu haritağa baqsaq, men bilmeyim, rejissörlar imkânları olacaqlar bermege bu haritanı, bu birinci harita, ğaliba berdiler, mına köresiñiz. Bu haritağa köre, Bu yeni aynı sade Amerikada körmege imkân bar edi. Başqa bir yerlerde, kontinentlerde bunı körmege iç imkân olmay edi. Olmay edi. Oña köre, kim bunı qabul etti, yani bu esapnı ve bu tesbitni, olar ayttılar ki, artıq on altıncı böyle, böylelikle tesbit ettiler şaban künü. Şimdi Saudiya Arabistanğa baqsaq ise, yani KSAğa baqsaq ise, olar bunı qabul etmediler. Çünki bilemiz ki, çoqusı dey, Saudiya Arabistan devleti buna çoq, nasıl aytam, şçepetilno otnosится k etomu voprosu ve olar baqalar, tesbit eteler ve ilâhre. Amma biz köremiz ki, olar tesbit etmediler o vaqıtlarda, amma şimdilik, ne içün derseñiz, Saudiya Arabistanlarınıñ saytlarına baqsaq, resmiy saytlarınıñ, ekinci fotonı kösteriñiz, lütfen. Bugün, bugün, otuzıncı mayısta, olarğa köre, 27 şaban ve bu imkânsız. Çünki olar tesbit etmediler birinci şabanı, on altıncı aprelde men aytqan kibi. Ve bu bana ğarip keldi, yani ne içün öyle, ve bunıñ izahını men ale daa tapıp olamadım. İnanam ki ve işanam ki, onıñ bir izahı ola bilir dep inanam, amma belli ki, bir yañlışlıq bar bu meselede. Ne içün böyle bizzat o ülkede böyle kösterilne? İsbat etilmey, ondan soñra bir kün çevirile artqa. Türkiye ise baqsaq, Türkiye tesbit etti on altıncı aprelde, aytqanımız kibi, Amerikada körüne dedik, haritalarına köre, birinci şabanı. Onıñ içün, işte, böyle bir ihtilâf bar. Demek ki, bugünki künge baqsaq, yani on üçünci mayısqa baqsaq, Demek ki, 28-nci şaban. Yani men ne demek isteyim? Yani şunı demek isteyim ki, bu esaplarğa baqsaq, Türkiyede sağlam bir metod qullanıla. Ve bu metod tek esapqa ait bir metod degil. Yani bu metod bağlana esaplardan köre tesbit etmege ve o körünecekmi ya da körünmeycekmi. Ve haritalarda siz köresiñiz, meselâ, üçünci fotonı, ya dörtünci, dörtünci fotonı körsek, anda kösterilne, yani yeşil demek ki, körüne, qaran, qara, qara neme yerler demek ki, iç körünmez bir şekilde. Ayrıca men bu hususta bir maqale, bir talil yaparım ve neşir eterim bizim resmiy saytımızda ya da resmiy Facebook saytımızda ve bunı teker-teker epsini açıqlarım. Çünki bu, kim meraqlana bu bilgilerden, men bilem ki, çoq teleseyirciler belki de ilgilenmez bu şeylerden. Nasıl ilân etiler, öyle de ilân etiler. Amma bazı musulmanlar tedqiq etmege isterler. İşte, o musulmanlarğa, işte, men şimdi muracaat etem. İnşallah, men bütün bu bilgilerni toplap, talil etip, bir maqale yapap, yapıp, neşir eterik, inşallah. E, siziñ çareñiz olur bu bütün haritalarnı tek-tek baqmağa ve özlerine añlamağa. Ne içün men bu mevzunı bizzat köterdim? Çünki men is etem ki, Ramazan ayınıñ başı, yani başında ne zaman oraza başlanacaq, yani ihtilâf çıqmasına bir ihtimal olacaqtır. Onıñ içün böyle bir ilmiy tedbirni almaq, almaqtan bir manasını kördim. Onıñ içün men bu mevzunı açtım. Aslında bu mevzunı açmağa istemezdim. Çünki men aytqan kibi, bu mevzu çoq musulmanlarnı, avam olğan musulman iç ilgilenmez. Şimdi bizim işte, şimdi umumen baqqanda, işte aynıñ tesbiti ya da esapqa bağlanır, birinci metod, ve biz bunı qabul etmeymiz, men bunı qayd etem, tek Esap, esapqa binaen Ramazanıñ ayınıñ başısını tesbit etmege biz bunı iç qabul etmeymiz. İkinci, bu baqmaq ve bunnen tesbit etmek, bu asıl, biz buna böyle aytamız, bu asıl ve imkâniyetimiz olsa. Men aytam, maddiy imkâniyetlerimiz olsa, eger de, çünki buna küç kerek, finans kerek, meselâ, faza merkezlerden sözleşmek yapmağa, olarğa bir vazife bermek, olar, işte, baqsınlar bu aylarnı ve bizge tesbit etsinler dep, bunı finans, finans meselesine bağlı bizim imkâniyetlerimiz yoq. Mustaqil bir şekilde bunı eda etmege. Ve üçünci metod, men aytqan kibi, haritalarğa baqıp, ilmiy haritalarğa baqıp ve o haritalarğa tesbit etile, qaysı mantıq qıtada olsun, kontinentlerde olsun körünecek, o ay qaysı kontinent körünecek, oña binaen Men qayd etem, çünki üç metod dedik, yani temiz esap degil, yani üçünci metod, demek ki, körmek esaplar, esaplarğa körmek aynıñ körülmesini tesbit etmek. Bu metodğa binaen Ulema Şuramız toplandı ve qarar aldı, birinci oraza künü, Allah qısmet ise on altızıncı mayısta olacaq. Ve epimizge oraza ayı, Ramazan ayı mubarek olsun. Ve bunı da qayd etmek kerek ki, sayğılı vatandaşlar, bilemiz ki, dinimizde kün geceden başlay. Yani demek ki, on beşisinden on altısına birinci kün teravih namazların eda etilmesi künüdir bu. Yani gecede on beşniñ ortasında artıq teravih namazlarına başlana, kün batqan soñra Ramazan ayı kirdi demek ki. Şimdi Ramazan ayı nedir? Yani qaldırayıq çetke bu bütün şekliy meselelerni, zahiriy meselelerni, bu bunlar önemli, müimdir, amma baqayıq Ramazannıñ faziletini. Allah subhane taalâ ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ayın aqqında ne ayttı? Ramazan ayı bu mubarek bir aydır. Ramazan ayı bu Quran-ı Kerimniñ ayıdır. Bu ayda Quran-ı Kerim indirildi ve bu aqqında ayetler bar. Ve bilemiz ki, bu ayda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibriilden aleyhisselâm, bu melek, Mesül bir melek, o melekniñ vasıtası ile, vasıtasınen vahiy ala edi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bizzat bu ayda, Ramazan ayında bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün Quran-ı Kerimni tekrarlay edi Cibrilnen beraber. Onıñ içün biz er daim tavsiye etemiz, bu ay oraza tutmaq elbette ki, farzdır, bu birinciden. Ekinciden, bu Quran-ı Kerimniñ ayıdır. Tırışınsın, tırışıñız bu ayda Quran-ı Kerimni özüñiz hatım etmege tırışıñız. Eger de imkânıñız olmasa, yani çoq hızlı, böyle suratlı oqumağa imkâniyetiñiz olmasa, onı yani hatm etmek içün bir künde bir dane cüz, yani bir qısım, 20 saifeni oqumaq kerek. Ne qadar qudretiñiz bar, o qadar oquñız. Yani tavsiyemiz bu. Ve bu ay ayrıca daa çoq ibadet yapmaq ayıdır. Yani bilemiz ki, taravih namazları, Hanefi mezhebine köre 20 rekât, bazı başqa mezheplerge köre 8 rekât, amma o önemli degil, o müim degil, o şekliy meseleler önemli degil, müim degil, o Müim olğan bu ruhiy inkişafnı qazanmaq, bizim öz nefslerimizni deñiştirmek, Allaha subhana taalâ daan yaqın olmaq maqsadı odır. Ve aslında Ramazan ayı bir menzildir. Alla subhana taalâ bizge bu ediye olaraq bağışlanğan bir menzildir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu aqqında ne ayttı? O ayttı ki, Ramazan ayı kelgen soñ bütün ceennemniñ ceennemniñ qapıları qapatıla, bütün cennetniñ qapıları açıla ve şeytanlar zindanğa alına. Yani bu ne demek ki? Yani demek ki, Alla subhane taalâ bizge böyle fırsat bağışlay ki, biz. Sade er bir insan öz nefsiniñ nefsinen yañlız qala. Yani adiy bir ayatta insan günah yapa bilir, yañlışlıq yapa bilir. Amma belki mazeret qullanır ve aytar, ya meni şeytan sapıttırdı, ya meni maña böyle yaptılar, ya da maña böyle söylediler. Meni doğru yoldan çevirdiler. Amma bu ayda bizzat Alla subhane taalâ bu bütün manialarnı çeke, ala ve ayta ki bizge, artıq mına sensiñ ve seniñ nefisiñ, yani bizge bağışlay ediye olaraq inkişaf etmege, ösmege, ruhlarımıznı, nefislerimizni temizlemege ve biz bunı qullanmasaq, Ya Rabbim, ya husranda qalacamız. Husranda qalacamız. Ve daa ne qayd etmek kerek? Yani oraza dinimizde Ramazan ayında bizzat bu er bir musulman içün bu farzdır. Bu esas olaraq bu birinci noqta. Yani çünki bilemiz ki, dinimizniñ beş ruknu bardır. Ve o rüklerniñ birisi orazadır. Ve eger de bir musulman bunı bile-bile red etse, inkâr etse, aslında o insan İslâm dininden çıqar. Amma eger de onı red etmese ve inkâr etmese, inşallah dinden çıqmaz da, amma onı bile-bile farz olğanını ve orazanı tutmasa, O, İmam-ı Zehebi, İmam-ı Zehebi sözlerine köre, yani orazanı tutmasa, bozsa, o bir sarğoştan daa bir beter bir insandır. Yani o qadar bu dinimizde ağır bir günahtır yani. Ya da, İmam-ı Zehebi dey, ya da zina yapqan insandan daa beterdir. Bu İmam-ı Zehebi, Zehebiniñ lafı, sözleri. Nasıl ceza çekecek insan orazanı tutmasa? Böyle hadis keçe Abu Umamadan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Men uyquda olurken, ve bilemiz ki, peyğamberlerniñ ruyaları aqtır, aqiqattır, yani vahiydir. Maña eki dane adam keldiler ve omuzdan çektiler, aldılar ki, ve ayttılar ki, kel bizimle beraberlikte o dağğa çıqayıq, yüksek bir dağğa. Ve yol berbat edi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, yani rüyasında dedi ki, men nasıl çıqayım, yani yol berbat, ağır yol. Olar dediler ki, yani eki dane melek, dediler ki, biz saña yardım eterik. Ve yardım ettiler ve olar köterediler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, Fasaidtu hatta iza kuntu fi seva'il cebel, ve men o dağın üstüne çıqqan soñ, ağır bir böyle şamata, yani sesler duydum. Ve sordum ki, yani bu sesler nedir? Olar ayttılar ki, bu sesler ceennemniñ, ceennemdeki insanlarnıñ sesleridir. Ondan soñra ayttılar ki, devam eteyik yolumıznı. Ve devam ettiler yollarını. Fa iza ana bi qavmin muallaqina bi araqibihim. Ve men kördim ki, insanlarnı olarnıñ tiz cılınlarından astılar. Tiz cılanları demek ki, podkolennoye suhojiliye, yani ayaqlardan tutıp astılar. Muşaqqaqatun aşdaquhum, ve yanaqları yırtılğan edi. Tasilu aşdaquhum daman, ve bu yanaqlardan qan aqa edi. Ve men sordum, yani Resulullah sordı meleklerden, Men haulâ, kim bunlar? Olar ayttılar ki, Haulâ'illezîne yuftirûne qable tehilleti savmihim. Bu insanlar orazalarını bozğan insanlardır. Yani ahiret künlerde oraza tutmağan insanlarnı, bile-bile bu günahnı yapqan insanlarnıñ cezası bu olacaq. Bu hadis sahihtir, İbn Huzeyma ve İbn Hibban ketirilgen. bir hadis. Şimdi umumen, men şimdi tefsilâtqa kirmege istemeyim, çünki qorqam ki, vaqıtımız yetmeycek. Ramazan ayında Alla subhane taalâ bunı farz etti bizge, orazanı tutmağa. Orazanı ne bozar? Orazanını eki kategoriya şeyler boza bilir. Ne insan bedine kire ve buna ait nedir? Aş, suv, yine olsun, yine quvetlergen, quvet bağışlan, bergen bedenge yineler ve ne bedenden çıqa, yani olsun qan, olsun insan qussa, amden qast etip özü özüni qustursa, olsun cima, yani demek ki, apaynen yaqınlaşmaq, intim munasebetlerni yaşamaq, bunlar episi orazalarnı, orazanı boza. Bunı qayd etmek kerek. Elbette ki, bunıñ tefsilâtları bar. Elbette ki, belki sizlerniñ sualleriñiz çoq peyda olur ve bütün suallerge cevap bermege biz azırmız. Sualleriñizni ya da yayınlarımızda, inşallah, Ramazan bereketi ayı olacaq, er kün iftar vaqtında yayın olacaq, Aqmescit vaqtına köre. Ya da, işte, menim Facebookum saytıma yaza bilirsiñiz, profilimge, ya da başqa bir şekilde. Amma, amma, yani bu soñ daqqalarda ne qayd etmege ister edim ki, sayğılı vatandaşlar, oraza ayı, ondan ğayrı, bu ruhiy inkişafnıñ ayıdır. Ve yani bizzat bu ayda, bu vaqıtlarda, oraza vaqıtlarında günah yapmaq adiy bir vaqıtından günah yapmasından daa beterdir. Çünki bu mübarek kündir. Ve bunı epimiz añlamaq çoq yahşı kerekmiz. Yani, atta bu hususta Aişa radıyallahu anhu, anha ne ayttı ki, o ayttı ki, meselâ, ğibet, yani öşek, yani bir insandan artından o istemegen, nefret etken laflarnı yürsetmek, atta bile Aişa dedi ki, bu orazanı bozar. Ve bilemiz ki, Sufyan el-Sevri ve İmam el-Avzai ve İmam İbn Hazm, Bunlar episi, azaretleri, buna binaen dediler ki, ğıybet bile orazanını bozar. Elbette ki, yani cumhurul alema, yani ulemaların çoqusı, başqa mezheplerge baqsaq, bu bozmaz orazanı. Yani bu bozmaz orazanı, amma yani men bu malümatlarnen, malümatları sizge berem, siziñ diqqatıñıznı çekmek. Yani Ne qadar bu ayda, bizzat bu vaqıtlarda günah yapmaq, yani günah yaşamaq ne qadar da ağır ola bilir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, eger de insan yalannı bıraqmaz ve yalın, yalanı qullanıp iş yürsetmeni bıraqmaz, Demek ki, Allah'ın subhane teala onıñ aşını ve suvunı bıraqmasına ihtiyac iç yoqtır. Ve Resulullah sallallahu başqa hadiste ayttı ki, eger de sizden birisi oraza tutsa, pis laflar söylemesin. Ve eger de onıñ yanına birisi kelse ve qavğalama başlasa, aytsın ki, şübesiz ki, men oraza tutam, şübesiz ki, men oraza tutam. Yani bizzat bu vaqıtta Oraza vaqtında saqın-saqın günah yapmañız. Ağır bir mesele. Mıqayt oluñız. Bütün ümmetimizge, bütün Vatanımızğa, bütün halqımızğa inşallah Ramazan ayı mübarek olsun. Birinci kün, on altıncı mayıs. Ümüt etem, bu ay Vatanımızğa, milletimizge. Özel bir ay olacaqtır, ğalebe bir ayı olacaqtır ve Alla subhane taalâ yapqan, inşalla, ibadetleriñizni, dualarıñıznı qabul eylesin. Bu ay, inşalla, bütün elemimizge melem olsun. Ve bu ayın, bu ayın içerisinde Alla subhane taalâ, yani dua etemiz, bütün mabuslarımıznı serbest eylesin. Bizge Vatanımızğa avdet etmege nasip eylesin. İleride inşallah körüşeyik. Ve salillâhum alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmain.